Sapsapulen agingga ita ti Task Force Lingkod Cagayan Quick Response Team kenda dumamasak na nga hensya ti 12 anyos sa lalaki kalpasan ang report mapukpukaw daytoy iti Chico River masakupan ti barangay Patatuaw Cagayan. Nakaawat ti TFLC Quick Response Team Tuaw Station iti report a drowning incident iti Purok 3 Patatuaw alas 12 impunto di Kalman. Iti investigasyon agay ayam ti biktima iti igid ti Cagayan ti agsapa iti Kalman kadwa dagiti kasinsin na a minor de edad matlaeng ngem aksidente anay durun ti biktima iti Cagayan. Pinadas pa ng espalen ti inauna kabsa ti biktima ngem na ibatan na daytoy. Naamuan pa iti otoridad asan nga among aglangoy ti biktima isun narigatan ti kapsat na nga espalen daytoy. Iti agdama mangisaysayang at pay dagiti otoridad iti full-scale search and rescue operation.